Ko taw liab ploog. Neb yuav ob tug nrab ntxiv thiab yuav ib lub nqaij muag teb ntxiv. Cov no, cov no. Qhov no tau peb noj na. Kuv twb noj tsis laib ces tsis yuav kav liam mas. Ua cas tus koj dob tsis laib? Ko taw tsis dob los? Tawv zog los. Nqaij npua teb. Nqaij npua teb os. Ntxhib ntxhib os, cov txoov mas txoov loj tiag tiag. Tau tawm tib si. No yog rau theej. Peb tuaj mus pem roob Pham Thib no no na, tab sis mas peb tuaj txog pem no ces tuaj pom nqaij nas nqaij noog ces peb ua nqaij nas nqaij noog noj tag mam mus Pham Thib os. Lub no yog lub pob tsuas Pham Thib os. Ib pliag peb tseem nce mus saud. Koj rov tau cia tsi os? Ci tawv npua teb. Ci nas ci noog. Cov paj no yog paj uas paj dab tsi, paj thawv zaws no na. Zoo nkauj tshaj, tsis tau tawg tseem ua cos ha. Tus nas kos ne, tus nas kos nyob twg? Peb ib tug nas kos no thiab os. Ib tug nas kos mob kis kuag ntawm no. Nas kos, nas kos. Muaj ib niag nas kos nyob no thiab. Tus no nas kos, nas kos npua teb. Tus niag tseem nyob. Tab nkawd lov tus sab hauv. Tus sab hauv lov ho, nej tsis saib mas. Ub, tom tes ho. Nkawd tes nkawd los hniav no ne. No los ho. Yog tsis los ces kaus hniav tsis tshwm npliv ntawd mas twb pom tus nplaig ne. No seb, peb hais koj seb. Nas kos lawm. Peb cov no mas ywj yos nas yos noog noj taug kev. Zaub pom mas, zaub pom los. Pom ntxim qab. Laug cas tib si. Liab liab os peb. Txiv tsawb. Zaub pom mas ntau ntau. Zaub Hmoob tib si os. Npias tib si thiab. Kwj ha ntawm no yog Huaib Mam Pham Thib os. Kwj ha to tog puag nram ub xwb no tab sis mas ntsia zoo li tsis ntxhab tab sis mas ntxhab kawg li os. Cov qhev nyob nyob puag no. Niam, zoo nkauj tiag tiag. Tej tsob ntoo no mas zoo nkauj tshaj plaws. Nce kiag saud thiab. Twb nyob qhov twg os? Ces koj yog Vaj Txhov. Koj tuaj tsawg zaus no? Thawj zaug los? Lub caij ntuj no ntshe cov nyuj no, lub caij ntuj no no ntshe cov nyuj no ntshe.